Okay kita mela keladi guys. Eh tripod ku dah tinggal dini nak temu. Untuk pandai nak mela tu. Nya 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 aku ku tadi. Peliang ke? Pedak ke sini nya? Nya. Minta ampun giang minta ampun ada api. Jadi kita teng ka penak ya. Apai nebah. Hai guys, nak ketemu baru. Boleh aku Cilana ambunya saya tu kita bertemu ba rumah, nak bertemu ba kapal tunggang. Jadi aku kan ngiga cangguak. Cangguak mak aku tu pandai pandai. Pandai panjai cangguak tu pandai pandai. Engkau baik selup kini. Okey, nan kita ngiga cangguak. Nya cangguak ke digiga aku. Amat te kedap aja cangguak tu. Engkau pahai dah. Tapi aku dah tengok amat ni kati dah. Giga ja mau. Okey geng, nangka tu aja ulih aku dah mayuh. Cangkuk mak ke hinting ku huah. Ke gama aku. Cabai mayuhnya. Usai cabai nya tuai tu madai ah. Enti kitai maya ujan enggau kitai datai tanda miheh eh tanda miheh enda tau ngambi cabai. Nyukai luru ah. Hmm. Okey geng, mak ku madah tadi bikin deh ku iya jambu kitai gambar. Wow, mayuh amat. Tada. Apu. Mayuh amat jambu. Nya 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 nya. Tapi udah buah mak kulat. Pu mayuh enda jambu tu. Keja aku kelia. Nahit sengetong. Nah, tu ke kena mbu tupai tu. Kan kena muru buhung. Tak ada ketuk buhung. Nah. Nyo bihigi gamal ketuk buhung. Uh, sayau nah. Empai mansau lah buah, empai mansau lah buah. Peliang ke? Pedak ke ceminya? Nah. Jadi sambung bawa dengan gak bunyi. Untuk keladi kena minyak nyampe deh. Awak nak dia. Ini tuanya nama bunuh ni ngah dia. Nak nemu kita curi. Dan nak gak ada muai. Nye. Nya, apalah kaki ngebuah. Hmm? Ini lah cup. Ih, ulat. Ih, ada kepala dia. Udah noh, ulat namanya. Aku gak mau ual gak mau. Ih. Ular ke? Mua ya, bahkan mua ular. Tetapi ya ulat. Nih, ulat nama dek. Ya, adalah nagin. Nama tu nagin kecil. Mana? Ni nanya. Oh, nyam nyam nyam. Tu orang teman ni habu ya siti tu. Oh, ni tak bunyi. Oh, saya lagi. Saya nanti lah. Dia mangsau kini bedah. Bunyi yang tinggi, nanti pedak. Ini cara kita ngambil tinggi ya, patah bot tau. Tikai. Tikai meh. Bu tu medak nak ni tu medak. Si pun tu medak gitu. Medak mangsau ni siapa ni? Oh. Ada pun tu medak dia tahu. Ini bisi pun tu medak. Tapi bau tu medak. Okay guys, kita dah tembau enjuhi keladi. Dia tu lagi apa mak? Malaya lah. Okay. Eh, nak pandai aku malah tetap. Kadang-kadang ngombak curi ngai ni ni. Okay. Kita malah keladi, malah keladi. Aku tuai no, nang tu tuai kata tu. Buat biaya tu. Okay, kita malah keladi guys. Eh, tripod aku dah tinggal di ni nak temu. Untuk pandai nak malah tu. Nya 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 aku tadi. Udah madai. Hmm. Nama nya. Kayau amai tu kan? Au. Kini kita deh. Sini. Melaka deh. Cukup sikit dah terbaik. Memang lah jahi keti-keti aja jatuh. Ya, pamam aku hawang ge enti aku dah enggai dek kah. Kayau dia dian kena deh. Melaka ladi. Melaka ladi. Melaka ladi. Melaka ladi tu la tau bedukau ko aku meli ya suba te. Au pia menya. Celum jai. Penting ya. Tau bedukau neh. Enda tau tu ati ya udah bela deka tu te dah buah dek. Enda gatal ya. Laban enda bedukau. Enda bedukau penting ya pemaya betemu dukau nya ke gatal. Oh, aku nemu. Enda nemu tekelitik ke dempo nya. Ya sih ngai bela enggau dukau dah. Oh. Jauh ngimput tu. Paung siti. Bukan paung suba tu. Enda ke sama ga. Pun pun sama saya lain. Hmm. Nama ke laki nah anak curi kepada iya dah. Bengal laki tau nan ninga utai. Ha nak nemu kita. Nan ninga utai kitai. Nah nanam pun keladi nya. Nanam kedai ya saya ko. Ada iya nemu kita ngamai nah. Okey geng, jadi keladi tu udah dicuci ko, kita kukang rebus sena lama. Ha, kita ngerebus ya. Ingat lagi baru kita numis ya, baru kita siah ya. Boleh enggau belacan, boleh enggau cabe, gitu. Ditu kitai ngerebus dulu. Nya iya enda enda mayuh tu mimit jadi. Guntur-guntur hari tu. Ku mela changkuk ke tadi. Ti enda ku mela changkuk tu. Lalu pandai. Nyamai ninga hari guntur guntur guntur. Ujan enda enda beguntur nya. Nya nadai karan. Agai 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 apai penanyi. Nadai karan. Atok beguntur mimit paman beguntur mimit nadai kahan habis cerita. Cerita habis. Hmm hmm hmm. Amat nyadi ku. Tanya petang peda. Nya nya bedau iya pemadah sekali sekeni. Hmm. Nya mahi tu. Semua guntur guntur nadai kahan, guntur guntur nadai kahan. Guntur guntur nadai kahan. Eh indai. Uji tanah beguntur selalu ujan ujan. Minta ampun geng minta ampun nadai api. Jadi kita petang ka benda iya. Ba ati tu deh madam tahan. Nama ba belacan sipala pala budo. Sipala budo ba belacan. Jadi kita mandu ba keladi. Oh, good. Kena pau. Gosok. Kena pau bawang putih. Bawang putih enggak kau ngelai ada api. Hak lapah ya. Hari lama kita nolak pada itu. Apa saya buah. Buah naik kaham. Ana lama-lama ahi naik kaham. Miciang sis, miciang, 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 gaham, gaham, gaham. Ngam, ini ingat ah. Pedas. Ah, iklan lama. Anak ke? Ah, pakai no. Gula, gula. Ah, gula, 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 gula. Dek tahu ha sibuk menu tai dek sibuk haga ya. Cuma dia nyamai manduk emergency kita tahu kan kata ha. Kau lah kai nau ana. Nyamai nyamai manduk kai ada tahu. Ni sagam sagam. Jadi aku manduk tai saha laju pantas kilat. Nasib nasib tai dah mau. Nasib nasib dah belah dia tadi. Ah, ai kamu dah. Picit lah pecah. Mesti picit dah jahit kayam kita. Kalau ni apa yang penting. Picit kayam tidak. Kita kita yang mau nak emergency nanti picit. Nasib aku dah tua ya. Kueh ya. Baru lo, jangan tu bayang picitnya. Ni ada tu mau nak picit. Aku pedah wai. Ai kita lagi ai pedah. Atau pasti dua dua nak mau cabai. Ya, bang dah. Dah. Cik. Nak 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 makan nasi tabal ke? Kan naik tak hati. kali kitai tu udah mansau. Okey geng, kitai sambung manduk changkuk. Nasib bisi api kecik-kecik nya. Tu kena kitai. Ulih kitai meda. Tu kena udah tepuk ke tarik kena manduk changkuk ba bawang. Kita masuk garam. Micing. Okey. Okey geng, cangkuk kitai udah mansau. Geng, aku terpaksa muka pintu dulu. Ah, baru bisi peda mit dunya. Okey geng, nyadi hari tu ujan. Ah, ujan. Nya meh, nya meh. Nya meh nadai karan laban hari ujan. Nyadi aku ka ngucap ke saya terima kasih kita ke selalu meda video hari aku. Nangka telu video kitai ungkup ke sehari tu. Terima kasih yang ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Tunggu baru kitai benik konten video. Enda ningat like, comment, subscribe channel YouTube. Jela nah. Ambo bye bye semua. Ungkup dulu aku belun ku dah datai. Jeng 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 jeng. Ah, ini adalah yang yang, yang tidak diguna ini. Kita letak sini. Ah.